kui sul on mures selles, et see kepp ei taha ikkagi kuidagi liikuda selles troo liikumises, ehk siis siit seespoolt välja poole visates, siis annan sulle ühe hea harjutuse. Selleks vajad kolme palli, asetad nad diagonaali selliselt umbes 10 sentimeetriste vahedega ja sinu ülesanne on lüüa seda keskmist palli selliselt, et see esimene pall ja tagumine pall jääksid paigale. Nii pea, kui mu kepp nüüd hakkab sõitma väljaspoolt sisse poole, siis ma löön need kõik pallid minema. Ehk siis sinu konkreetne suund oleks rohkem lüüa see kepp seest suunaga välja. Selliselt.